Jonojati Suraksha Monch ni sanmung bai Tripura Khotri Somaj ni sanmung belai solaijak. Aboni bagwi Jonojati Suraksha Monch ni 25th December salmari ni rally no kha phurjakmani kok saka Tripura Khotri Somaj. Koktisalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma rwkha Tripura Khotri Somaj ni ojomarok. Paithago Jonojati Suraksha Monch ni sanmungno kha phurjakmani saklaimung rwkha Tripura Khotri Somaj. Koktisalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi Tripura Khotri Somaj ni ojomarok saka, Jonojati Suraksha Monch ni sanmung bai Tripura Khotri Somaj ni sanmung abo 90% no solaijak. Aboni bagwi Jonojati Suraksha Monch ni 25th December salmari ni rally no kha phurjakmani kok saka Tripura Khotri Somaj. Abo hai kheno 25th December salmari ni rally o hasteni joto Tiprasa rokno phai manjaknani bagwi koimung narwkha Tripura Khotri Somaj ni ojomarok. Khulumkha, chini joto social media, media rokno, chini Tripura Khotri Somaj ni press meet no yachak phaima bagwi. Chwng tini oro ni karonwi press meet ma khlaikha, tamo hwnmale 25 tarikho kaisa chini Tiprasani bagwi jonosabha eba rally khlainai, abo hai khe chwngno sajakha. Hwnkhe a samani mutabik ba bongni je demand ni mutabik, chini demand bai ba chini naharmung bai bongni je sanmung motamuti prai 95, 99% chwng bai milijak. A karonwi chwng chini Tripura Khotri Somaj ni wngwi chwng pura support khlaio. Tamo hwnmale mo chini Tiprasani ostitto ni bepar. Karon chini 184 jona raja je chwngno kwlangwi thangmani, Subrai Raja je boi kwlang thangmani, o niyom riti raida chwng je unique identification ba unique identity manwi tongmani, jeta Tiprasa hwnwi sara prithibio se kunu desor omo hai raja kwrwi hwnwi sajak tongo, ekmatro Japan o tongo, abo bo 184 jon se. Chwng kintu chini o Rajmala porinai hwnkhe sijago khoroksa borok duibar rajotwo khaima bagwi 184 hwnkhe chwng 186. Hwnkhe amo hai aswk chwng chini itihas, bhugol sob kisu se chini tongwi tongwi. Chini abono je chwng narwknani, chwngno 184 jona raja chwngno je kwlang thangmani, abono mwthangnani ebong a parampara jate chini future, chini bwsa bwtwi bwswk jate chini o Tiprasa tongmungno khibiya wngna jat. Omo hai naharmung bo, o chini Jonojati Suraksha Moncho borok bo o kokno sao. Jemon chwng chini tabuk amchairogo chwng nugwi tongo, koyekdin pore chwng abo case bo file khainai. Tamo hwnmale chini bwrwi bai bongni borok kaijagwi se o chini title no se bo rwi tongkha. Norokni media, social media aborokno rutuk khai teibo chanai, tamo hwnmale buini borok se chini bwrwi bai kaijagwi o bwrwini title nai se borok chini ST facility nai tong su. Hwnkhe amorokno chwng bondo ma khlainai. Aboni pore chini kwbangma borok tongo je chini title ba chini ST bono nawi chini facility nai tongo. Hwnkhe amo hai rokno chwng tabuk chini somajni madhyome bo chwng chini Tripura Khotri somajni madhyome bo chini community ni bo chwng abo tma hwnai black and white o thanai jate chini o, chini bwrwi bai kaijagwi, chini bwrwini bumung bai bebsa khai tongnairok, government no tax phaki ri tongnairok, amo hai rokno bo chwng chini bo tubunai, case o tubunai. Hinkhe omono narwknani chini nini ani jotoni ni daitto. Abono chwng koinai sara Tripura ni chini Tiprasa rokno ki 25 tarik jotono jani ja amchaini hoite gari kalai phalai tun, ebong chini oro hohom dodom khlaiwi je chini manthai ba chini je khlaithai, abono chwng joto bai khoroksa tei khoroksa bai alochona khlai, jate chini abono teibo pirnani wngthun, jate je chini ST ba chini facilities no je nai tongnai rok, facility rokno nai tongnai rokno jate borokno majra bo rijak thung. Omo chini koimung. Bharatni Songbidhano je Tiprasa ST je Christian rok bo convert wngkha rokno je bono facility bad khainani abo hai ain to tongo. Chwng Christian no bad ridi chwng a kok saya ko. ST facility bad khainani. Christian no ST facility bad ridi chwng a kok saya ko. Tini chwng Tiprasa tangwi hinjaka. Bo Christian da wngthun, Christian da wngthang, Thuruksa da wngthang, Buddhist da wngthang, chwngno aboni proshno ya. Chini chwngno je khibi thanai, chini Jonojati Suraksha Monch bai chini oro no milijak je chini chwngno je khibi thanai. Chini je khibi thanai, bo chini kunu Tiprasani riti raida se narwkliya. Achaikha hwnkhe abor sumani, thwikha hwnkhe 13 din tangmani, bedi tangwi kailabari khlaimani. O riti riwaj se kwrwi khe chini Tiprani, Tiprasani je identity. Bahai khe chwng Tiprasani sinai ba. Chini ekta udahoron nokno rina muchungo. Chini jemon 19 ta jati tongo. 19 ta jatini bising ek ekta bosongni ek ekta niyom kanun. Hinkhe chwng tini Koloi bo Debbarma swi mano, Debbarma bo Jamatia swi mano, Jamatia bo Reang swi mano, kintu tangwi siya. Jotono ekta jani jani raida tongo. Hinkhe o raidano je khibi thanai, o chini raidano maniya wngnai, o chini raidano twiya wngnai, chwng borokno se sao je, jehetu chwng norok chini raidano twi tongliya, chini raidano nwng khibi thangkha hwnkhe nwng ST bo ta nadi. Chini Tiprasani je songbidhan mutabik je abo manwi tongmani, abo ta nadi, chwng a kok se sao. Aro dhormo, kormo aboni proshno ya, proshno wngkha chini riti raida porompora narwkna nangnai. Chini Tiprasani ostitto tongna nangnai. Hinkhe ba chwng taisingo bo a kok kasakha, chwngbo Sanatan Hindu wngkhe no je ST wngnai, Christian wngkhe ST wngya a kok ya. Sanatan to chwng joto Sanatan. Phiyaba Jonojati Surasha Monchni o sanmungno chajakya wngmani kok sakha Tripura Khotriyo Somaj tei kaisa bodol. Tripura Khotriyo Somajni kaisa bodol khe Jonojati Surasha Monchni o sanmungno chajago tei kaisa bodol hinkhe chajakya. Abono twi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Rajakhor Raulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.